بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال بأصدق المقال. خدي تعالى عز وجل دو قرآن الدبيجي: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أويقو إيمان بين إيمان آنين قو مسلمان ومؤمن وقو عمل صالح بكن. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وإذ جنة فردوس ودي تعالى عز وجل احترام وإكرام جوان ربكي. أهل إيماني بامبشقية مسلمان ففق العادنين ففكنده باقج تميز صالح أهل طاعتي. وقتيقو جنة فردوس جنة مملكة حضرة محمد عليه الصلاة والسلام، جهيقو رسول أكرم جنة لإسكام ببي مقام محمود وخدي تعالى بدي كيج منا خوازي قم ببن جيران رسول أكرم عليه الصلاة والسلام. ماذا عنيت إخوة الإيمان، أي مؤمن براي مني مسلمان بصاحب القلب الشاب، قرك دوامي قلبي مرو لطاعتي دا جينش بي. بيغمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فأصلح قلبك أخي المؤمن تصلح جوارحك بإذن الله تعالى. وقتيقو قلبي مروش خدي ربي، چلو قلبي مروش خدي ربي؟ قو ذكري خدي تعالى وترسى خدي تعالى وهيبتها خدي تعالى وعظامتها خدي تعالى ده قلبي إنسان دبي تصلح جوارحك بإذن الله. نظف تمام بدن إنسان، أعضاء إنسان باقج دبن بإذن خدي تعالى. نظف قلبك من الدنائس والشوائب، وليكن عندك الخوف من الله وثيقة القلب بالله. مرو قلبي خو باقج بكي. Ji muhebbeta dinyayê, ji şehwetê, ji malê heram, ji hesedê, ji hiqdê, ji nîfaqê, ji kufrê, ji şirkê. Welyekun indeke el-xewfu minallah. Tirsa Xwedê Teala di qelbê mero de rûnê. Mero ji Xwedê Teala bitirsê. Tirsa Xwedê Teala di qelbê merov de bê. Wî çaxî qelbê merov û îslah bû, Xwedê Teala Azze we Cel pêxember dibê, Îzâ selahat selahal cesedu kulluhu we îzâ fesedet fesedel cesedu kulluhu elâ we hiyel qelb. Qelbê însan go paqij bê pêxember dibê go qelbê te paqij bê yanî ne we go hinik dibê wela qelbê me paqij em li mêş dakin na ne ew paqijbûna qelb paqijbûna qelb go tu li mêş kê û zekata xwe bidê û rojiya xwe bigrê û zekata xwe bidê û hifza xwe bikê iffetlî û namûslî bê. Mero xwe muhafaza bike ji tiştê ku Xwedê Teala di zahir de emrê mero kir û qelbê xwe bispêrê Xwedê Teala Azze we Cel, Welyekun indekel xewfu minallahi we thîqetul qelbu billah. Tirsa Xwedê Teala û mero tewkeliya xwe berdê ser Xwedê Teala billahi we şiddetut tewekkul alallahi. Û mero tewkeliya xwe berdê ser Xwedê Teala lewra Xwedê em xuliqandin, şandina dunyayê. Rihê me di destê Xwedê Teala de ye, siheta me di destê Xwedê Teala de ye, şerefa me di destê Xwedê Teala de ye, qenciya me di destê Xwedê Teala de ye. Ve şiddetu tewekkili alallahi mehme kane umruke. Emrê te çi dibe bera bibe. Tu ixtiyar dibê, tu xort dibê, tu genc dibê, tu orta yaş dibê, mehme kane umruke ve mehme kebiret sinnuke. Çi qet ixtiyar jî bibe, fela tetrukul amelu bi xidmetid dîn, Ti xizmeta dînê îslamê meterikîne. La tetrukul xidmetud dîn bi da'wake enneke esbahte min kiberis sin, Wela ez ixtiyar bûme, wela ez nikarim, na, enneke esbahte min kibaris sinni bel liyekune qelbuke kema yuqalu qelbu şab, Însanê menî ixtiyar gerek qelbê wan xort bê. Di taet û îbadetê tirsa Xwedê, teqwa Xwedê Teala ji me re ornek û mîsal bin. Em îxtiyarê xwe ji xwe re bikine ornek, di taetê de, di îbadetê de, di teqwayê de, di şerefê de, di xîretê de, di iffetê de gerek pêşîvanê me bin qelbê wana gênc bê. Mâzâ aneytu ixwetel îmanî bi sahibil qelbi şab? Yanî xortê îxtiyarê me gerek ku qelbê wana şiyar bê. Aneytu bi sahibil himmetil aliyete fi't taati wel iqbalil axireti aneytu bihi min lem yec'alu kibru sinnehu bi yeq'udu ve yetrukul amelu li ihya'i mezheb ehl-i sunneti. Wela ez ixtiyar bûme, ez nema karim emelê salih bikim, xizmeta dîn bikim, na, dînê me vê qebûl nake. Fe inne men tereke el-amelu li xidmeti d-da'weti qelbuhu meyitun. Ew însanê ku xort bê weya ixtiyar bê, eger xizmeta dînê îslamê neke, ji vî dînî re nexebite, ku vî dînî îhya bike, ew qelbê wî miriye. Yanî. Ma'nen qelbê wî miriye, hâzâ min mewtil qulûb, cêr tê gotin mirina qelba. Ve mâ huve nebiyullah Adem aleyhisselam âşe elfe senetin. Bavê me Adem aleyhisselâtu vesselam hezar sal li dinyayê emir kir. Bavê me Adem hezar salî ji Xwedê Teala re taet kir li ser rûyê erdê. Emrê wî nî axretê cennetê em pê nizanin. Ema bavê me Adem aleyhisselatu vesselam ve huwe nebiyullahi Adem aleyhisselatu vesselam aşe elfe senetin ve beqiye ile en mate yuallimul ewlade ewladuhu umure dinihim ve dunyahum. Bavê me Adem hezar salî em zarokê xwe elimandin te'lîm û terbiye îslamê û îmanê. Zarwê bavê me Adem heta bavê me Adem li heyatê sax bû zarwê wî kafir nebûn. Zarligo bavê me Adem we'z û nesîhet li wan dikir te'lîm û terbiyet da wana, bavê me Adem negoz ixtiyar bû me emrê min hezar sal ez nema karim. Heta ku rehmet kir, xizmeta dînê îslamê û xizmeta îmanê dikir. Îman weka qele ye. Wextê însan dikeve îmanê, îman merov muhafaza dike. Lewra wextê xwediyê merov Xwedê bê, kî karê bi merov? Wextê ku merov Xwedê re bê, kî karê bi merov?